Ааспыт сылга Чурапчы Хадарын ыччата улуустааҕы, республикатааҕы, бүтүн дойдутааҕы спортивнай күрэхтэргэ ситиһиилээхтик кыттан, призер, чемпион үрдүк аатын ылбыта. Бу күннэргэ Хадаарга бу нэһилиэктэн төрүттээх бастыҥ спортсменнары, тренердэри чиэстиир чемпионнар бааллара буолла. Сиһилии Анна Захарова матырыйаалыгар. Ааспыт сайын Намҥа ыытыллыбыт Саха сирин алтыс спортивнай оонньууларыгар Чурапчы улууһун хамаандатыгар аҥардас Хадаар нэһилиэгиттэн 10 спортсмен кыттан кыайыы чыпчаалын дабайыыга дьоһун олугу түстэспиттэрэ. Ол курдук сүүрүү, теннис, дуобат, волейбол көрүҥнэригэр Хадаар биэс ыччата призер чемпион аатын сүгэннэр спорт историятыгар умнуллубат түгэни бэлэхтээтилэр. Намҥа ыытыллыбыт күрэхтэһиигэ ситиһиилээхтик кыттыбытым, 10 километрга бастаабытым. Уонна 5 километрга иккис буолбутум. Кыра эрдэхпиттэн сүүрүүнэн дьарыктаммытым. Оттон онно сүүрүү мин уопсайынан олохпор үчүгэй диэххэ, үчүгэйдик дьарыктанан хайаан эт-хаан өттүнэн сайыннаран, тренерим Григорий Федорович иитэн дьарыктаан таһаарбыта. Кырдьыга да, халыҥ хадаардар удьуордарын утума салҕанар дииллэринии, бу дойду сиригэр-уотугар былыр-былыргаттан кус быһый ат бөҕө дьоннор төрөөн-үөскээн ааспыт сирдэринэн биллэр. Ол курдук бүдүрүйбэт сүһүөхтээх Бөҕө Чомчоойоп, уҥмат тыҥалаах Маайыстаан сүүрүк сиэттэрэ, сыдьааннара спорт улахан түһүлгэлэригэр күн бүгүҥҥэ диэри ситиһиилээхтик кытталлар. Лукин Петр Дмитриевич ааттыахха сөп. Кини сүүрүүгэ бу республика рекордсмена, чемпиона Дмитриева Варвара Николаевнаны этиэххэ наада. Кини эмиэ республика оҥорбут бу рекорда уһун сылларга турбута. Бу дьоро күн бастыҥ спортсменнары сэргэ урукку сылларга улуустарын, республикаларын чиэһин спорт араас көрүҥнэригэр ситиһиилээхтик көмүскээбит бэтэрээннэри эмиэ чиэстээтилэр. Анна Захарова, Ньургун Филиппов, Саха телевидениетэ, Чурапчы.